Dan sebenarnya bangsa Melayu ini pemalas katanya. Nah, apakah benar itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Alright guys, kali ini kita akan reaksi sebuah video yang sangat menarik sekali. Kehebatan bangsa Melayu. Dan sebenarnya bangsa Melayu ini pemalas katanya. Nah, apakah benar itu bangsa Melayu tak berjaya? Nah, ini banyak penjelasan yang harus kita simak untuk istilahnya menguatkan apa argumen yang sudah kita dengar itu. Jadi tanpa berlama-lama, jom kita simak videonya. Let's go. Bila saya memahami mereka kenapa boleh tertawan dengan Melayu, sebab dia kan mengkaji tentang Melayu tu, dia jumpa kehebatan-kehebatan kita berbagai bidang kan. Ini tulisan Melayu lama aksara ni. Ya, ini Oh, ini aksara kayak Jawa ya tulisannya ya. Kayak Anacaraka, Data Sawala itu hampir sama loh ini. Mirip-mirip loh guys ya. Mirip kalau menurut saya sih mirip gitu ya. Tapi kayaknya di sini ada perbedaannya di sini. Nah, ini juga ada kemiripan di sini. surah Islam. Berguru di padang datar, mendapat terluka belang kaki. Wow, keren sih guys ya. Jadi Melayu itu memang sudah apa ya, hebat dari dulunya ya guys ya. Yang belum kita tahu banyak tentang Melayu itu ya karena kita istilahnya sejarahnya dikibulin sama orang-orang luar, sama orang-orang barat gitu loh guys ya. Jadi banyak banget istilahnya mungkin yang belum kita ketahui. Oke, kita akan tonton video selanjutnya ini ya guys ya. Anak-anak, Kehebatan Melayu. ilmu silat yang kita warisi dari nenek moyang ini adalah pakaian anak Wow, sampai ke Cina Melayu ya. sejak dulu. Selain mengajar kita mempertahankan diri. Wow, ada sampin, ada iya guys ya. Tapi ini di Cina loh. Sudah sampai ke Cina 3000 tahun lalu. Kehebatan ya silat Melayu ya. Ilmu 2021 tahun 2021 tahun 2021 ya guys ya, ditemukannya yang istilahnya yang bertanjak bersamping macam tuh. Masya Allah. Masya Allah. melambangkan gerak akal. Dalam keras ada lembut, dan dalam lembut ada kerasnya. Angsa besar, patung angsa yang berganti. Namun apa yang melakukan Dalam tari penemuan 3 ada buah. angsa menyerupai Dalam buah figura seorang pendekar ada helah. bertanjak. Wow, Dalam silat sedang berpencak silat. ada silau. Di dalam silau Bukan simbang. ada silat. Alam terkembang menjadi guru. Silat membina akal. Wow. Jangan ada sifat riak, sifat takabur. Kelak nanti. Gila sih guys ya, mirip banget loh. Ini ada tanjaknya, ada tanjaknya tuh di sini nih. Terus ada kayak baju-baju Melayu gitu. Terus ada sampinnya di sini. Allahu Akbar. Oh, Masya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Terkencing-kencing lah tengok tok nenek kita roboh karena adanya pengkhianat bangsa. Begitulah sekarang. Melayu bangsa yang hebat, diam-diam ubi berisi. Tapi memang ada pengkhianat bangsa guys ya. Dari dulu kita tuh seperti itu. Pasti ya. Kita tuh kayak apa ya guys ya, kayak apa sudah kuat tapi dari dalam nusuknya mereka itu ya guys ya. Jadi ada aja pengkhianat-pengkhianat bangsa yang memang untuk meruntuhkan ataupun menjatuhkan.
Gak tahu kenapa. Sampai sekarang pun iri dengki sama tetangga, sama nggak usah tetangga deh. Sama saudara sendiri aja iri dengkinya kayak gitu ya guys ya. Bagaimana dengan orang lain? Bagaimana dengan negara kita? Aduh, masih ada pasti orang-orang seperti ini ya guys ya. Yang istilahnya berwajah dua. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Oke, kita lanjut ke video selanjutnya ini guys. Ini 500 tahun sebelum Masihi. Mana Zulkarnain dapat zubaral hadid, kepingan-kepingan besi. Kalau kita tengok sejarah dunia waktu itu, tempat yang mempunyai relau terbesar di dunia adalah dekat bahagian kita Semenanjung. Oh. Dekat Sungai Batu kat Kedah. Saya tak nak kita terlalu obses kata Zulkarnain ambil besi daripada Kedah. Tapi buktikan satu relau yang lebih besar daripada Sungai Batu waktu itu. Sungai Batu 800 tahun sebelum Masihi. Masya Allah. Zulkarnain kalau saya rezeki 500 tahun sebelum Masihi. Tuni zubaral hadid, kepingan-kepingan besi. Pertama orang Melayu ni tuan-tuan sekalian, satu-satunya bangsa kita punya senjata bukan kita buat daripada besi tuang. Bangsa lain senjata dia besi tuang. Ambil besi, kemudian cairkan, buat mol, ketuk, jadi senjata. Orang Melayu dapat ketulan zubaral hadid, tempur terus. Sebab tu tuan-tuan tengok, satu-satunya bangsa dalam dunia yang dia punya senjata warna hitam, kelabu, kebiruan, kehijauan adalah orang Melayu. Keris kita, pedang kita tu, dia bukan macam keris Jepun, putih bersinar. Bukan macam pedang Turki, bukan macam pedang Arab, bukan macam pedang Cina. Satu-satunya yang daripada zubaral hadid. Ambil seketul, tempur. Tempur tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan kalau siapa yang ayah ada keris, cuba tengok keris. Keris tu warna apa besi dia. Allah. Tak ada bersinar-sinar, tak ada. Bukan macam sekarang ataupun macam bangsa-bangsa. Cuba tengok contoh bangsa-bangsa lain pun senjata. Allahu Akbar, Masya Allah, Tabarakallah. Jadi kehebatan bangsa Melayu dalam membuat senjata itu mereka berbeda dengan negara-negara lain. Itulah kehebatannya ya guys ya. Zulkarnain bukan Alexander Orchirus ya. Zulkarnain adalah Falih ibnu Eber, great grandfather kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, lebih kurang 2500 BC ya. Sekedar bertanya, agak janggal seandainya diambil besi dari Malaysia dan dibawa ke sana, karena seingat saya Zulkarnain meminta penduduk yang menyediakan besi untuk dileburkan, dan tentara ketika itu hanyalah manusia, bukan seperti tentara Nabi Sulaiman, manusia dan jin. Fikir logik, dia suruh ambil besi, takkan besi tinggi gunung ada kat sebelah rumah penduduk zaman tu. Macam tu lah netizen berkomentar. Tak habis-habis cerita ni, betapa hebat orang Melayu ratusan tahun dulu. Apa guna? Yang penting tu zaman sekarang. Ini ilmu ya. Kalau kita tak payahlah bahas-bahas kehebatan kita dulu. Ini ilmu yang mana kadang ada beberapa orang yang tahu dengan sejarah ini, mereka akan menggali, mengkaji, meneliti dan lain sebagainya. Berbeda halnya dengan kita yang orang awam. Alah, ngapain bahas-bahas yang dulu. Sekarang aja nih kita hebat apa enggak. Kadang kan ada kayak gitu. Beda guys ya. Ada banyak orang itu yang memang paham sejarah, pengen tahu sejarah, sehingga apa, dia bisa mendalami kesejarahan itu sendiri. Nah seperti itu yang kita tahu gitu loh guys ya. Tapi ya memang kayak gitulah, ada orang yang memang ambil kayak udahlah gitu aja kok dibahas, ya udah itu kan udah lama banget kayak gitu kan. Nah kita akan tengok lagi video ya guys ya, ini sangat menarik sekali, jom kita simak videonya. Tuan-tuan nak tahu tak apa yang ada dalam gen kita yang diiktiraf oleh ahli psikologi satu dunia? Oh apa tuh? Orang Melayu kita ada gen berani. Kan? Kita satu-satunya bangsa di dunia yang ada satu gen dipanggil amok. Amok ni bukan mengamuk yang ibu-ibu kat baling pinggan kat laki ke apa semua, itu mengamuk Itu bukan itu. Amok ni sampai satu stage hilang segala sifat takut. Orang Melayu ada. Tuan-tuan cek kat kamus, perkataan amok berasal daripada bahasa Melayu dan itu ada gen orang Melayu. Tuan-tuan kena tahu benda tu tau.
kita satu stage, kalau betul cara pendidikan dia, kita hilang sifat takut. Tuan-tuan sekalian, siapa yang selamatkan tentera US ketika dekat Mogadishu? Benda tu benda sejarah, tuan-tuan sekalian. Walaupun 20 tahun US tak secara rasmi, tapi akhirnya mereka tak secara rasmi. Tentera dia pun penakut. Tentera kita pergi, tuan-tuan sekalian. Malbat kita tu. Tuan-tuan boleh tengok, sekarang ada dokumentari cerita dia mengenai Malbat tu. Orang Melayu kita pergi. Sampai satu stage, dia akan hilang sifat takut. Itu dalam gen kita orang Melayu. Kan? Sebab itu tuan-tuan sekalian, orang Melayu ni kena pendidikan dia, kena cara dia, dia boleh menjadi orang yang hilang sifat takut tu. Maknanya memang berani, tuan-tuan sekalian. Tapi orang-orang yang berani, dia kena sulam dengan adab. Dia kalau tak ada adab, dia jadi menzalimi pula. Kan? Satu lagi, orang kalau dia ada berani, dia kena ada pemimpin yang super berani. Kalau tak, dia akan bercakaran sama sendiri. Sebab semua sama-sama hebat. Kan? Sama-sama hebat. Ni, tuan-tuan sekalian. Jadi maknanya, itu ada kajian kita. Saya bukan, sebab kita orang Melayu, saya pun bereka-reka cerita kat masjid ni, biar kita pun sisi perasaan berani kita ni. Bukan macam ini sejarah, tuan-tuan sekalian. Ini benda yang memang ada, yang memang kajian yang orang tak sorok dah, benda-benda itu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Nabi sebut mengenai akhir zaman yang menyemarak kebangkitan Islam daripada belah timur. Wallahu alam, tapi suka ke tak suka, kita sebahagian daripada bangsa timur. Allah. Kita sebahagian bangsa timur. Dan mungkin sebahagian Pakistan, India, China mungkin, tapi kita sebahagian anak timur. Sebab itu para sahabat mengislamkan jaluran timur ni, termasuk tempat kita. Tapi sama juga orientalis sorokkan. India ada kata dapat Islam awal sejak zaman Nabi, China dapat Islam zaman Nabi. Takkan tengah-tengah ni tiba-tiba lompong. Betul. Takkan tengah-tengah ni tiba-tiba kurun ke-12 baru dapat. Tak logik, tuan-tuan sekalian. Mereka cuba ubah sejarah ni biar kita pun rasa lah, kita pun dapat Islam second hand, lambat. Kan ada pandangan kita dapat Islam daripada India, daripada China, supaya nak lemahkan jati diri orang Melayu. Kan? Dia kata kita tak dapat direct daripada orang Arab. Kalau kita dapat daripada India, kenapa kita tidak bermazhab Hanafi? Iya ya, kenapa gitu loh guys ya. Masya Allah, tabarakallah. Jadi apa yang dibahas oleh Ustaz Muhammad Al-Amin ini, bangsa Melayu adalah bangsa yang hebat. Tentunya ini merupakan sebuah kajian yang sangat sudah dalam ya, yang sangat dalam oleh Ustaz Muhammad Al-Amin ini ya guys ya. Dimana bangsa Melayu dari dulu itu memang sudah ya mempunyai sifat ataupun gen amok seperti itu ya guys ya. Jadi tak takut, sehingga banyak istilahnya negara-negara yang ditolong juga oleh orang-orang Melayu seperti itu ya guys ya. Allahu Akbar. Nah di sini kita akan mendengarkan lagi ya guys ya, salah satu video yang sangat menarik juga. Dan semoga ini bisa lebih yakin lagi kita, lebih bangga lagi ya teman-teman sekalian yang berasal daripada keturunan Melayu ini. Tidak hanya Indonesia ataupun Malaysia, tapi banyak ya bangsa Melayu itu sendiri ya guys ya. Menurut saya keturunan-keturunan Melayu sekarang itu sudah berada banyak di penjuru ya guys ya, di banyak tempat seperti itu. Jadi kalau menonton video ini ya pastikan Melayu itu tak akan hilang dari dunia kan. Nah seperti itu. Nah di sini kita akan tonton lagi ya guys ya. Kenapa cerita kerajaan-kerajaan tua orang Melayu ini tidak popular? Jawapannya kerana ceritanya disorok oleh penjajah. Allah. Penjajah dia sorokkan segala cerita ini. Antara kerja penjajah, bila jajah negara orang, dia padam sejarah. Dia tak nak bangsa yang dia jajah rasa hebat. Dia nak supaya kita rasa bodoh sampai mati. Itulah. Dia tak nak bagi kita agung-agung dan sejarah lampau. Sebab itu dia datang pertama sekali dia ambil manuskrip, buku-buku. Tuan-tuan kalau nak baca buku sejarah, pergi mana sekarang? Museum Negara? Perpustakaan Negara? Jawapannya tidak. Kalau tuan-tuan nak tahu sejarah, tuan-tuan kena pergi British Library. Di mana? Di London. Tuan-tuan kena pergi Museum Topkapi di Istanbul. Tuan-tuan kena pergi Museum Leiden di Belanda. Tuan-tuan kena pergi ke Portugal. Kerana semua manuskrip, ribuan manuskrip kita, catatan-catatan kita, kanun bertulis, sejarah Melayu, hatta hikayat hang tua, surat menyurat daripada Sultan Melayu kepada pembesar luar, semua simpan di London. Nama-nama tok penghulu setiap mukim, berapa gaji mat kilau, berapa gaji tok gajah, semua disimpan di sana. Why? Dia tak nak kita tahu kita pandai mengurus dan mentadbir. Dan khazanah kita dicuri.
2 buah kapal daripada Melaka Flow Dilema angkut buku-buku sejarah kita, tuan-tuan sekalian. Kita orang Melayu adalah orang yang tak tahu sejarah kita, orientalis yang tulis untuk kita percaya. Kita tak tahu, tuan-tuan sekalian, sejarah kita, kan? Mereka kata, oh, bangsa Melayu ni malas lah, tak berjaya lah, apa. Itu mereka tulis untuk kita percaya, tuan-tuan sekalian. Kalau nak rosakkan tanam-tanaman, rosakkan akarnya. Kalau mau rosakkan satu bangsa, rosakkan sejarahnya, tuan-tuan sekalian. Orang di Patani dilarang belajar sejarah Patani. Kita orang Malaysia lebih tahu sejarah Islam Patani, tuan-tuan sekalian. Dilarang secara undang-undang. Orang di Palestin, di Baitul Maqdis, dilarang belajar sejarah Palestin secara undang-undang. Kita lebih tahu lagi. Satu hari saya berjalan dengan Imam Al-Aqsa. Dia telah terangkan mengenai sejarah Masjid Aqsa. Ramai orang Arab kumpul. Saya ingat dia orang Arab daripada Syria ke Mesir ke Saudi ke. Saya tanya, awak di mana? Daripada mana ni? Dia kata, kami daripada Baitul Laham. Baitul Laham 20 km je daripada Jerusalem. Saya kata, takkan tak tahu sejarah Baitul Maqdis? Dia kata, tak, kami tak tahu. Kami dilarang belajar sejarah Baitul Maqdis. Kalau kau tanya, what is capital of Zimbabwe? Aku boleh jawab. Jerusalem aku pun tak tahu. Sebab nak rosakkan bangsa, rosakkan sejarah. Siapa kata orang Melayu malas? Siapa kata orang Melayu pengecut? Siapa kata orang Melayu ni tak boleh buat apa-apa? Orientalis sama sekalian. Sebab dia nak lemahkan jati diri kita. Khazanah kita dicuri. Dan saya di St. Petersburg, saya jumpa 13 manuskrip Melayu yang tak ada kat mana-mana tempat. Allah. Kebetulan saya pensyarah kat sana. Saya dapat tengok dan saya boleh masuk perpustakaan bertanda merah di sana. Kalau tidak, saya pun tak tahu. Kita orang Melayu, saya dalam bidang undang-undang, tengah buat PhD, tuan-tuan sekalian, masih lagi diajar. Orang Melayu tak ada undang-undang bertulis. Semua undang-undang adat. Saya jumpa undang-undang bertulis bangsa kita Melayu dekat St. Petersburg. Allah. Ada 100 lebih muka surat. Sebelum wujud tulisan Jawi, kita orang Melayu, sebelum wujud tulisan Jawi, sudah ada tulisan kita sendiri. Allah. Kalau satu bangsa, pantas tadi itu kita lihat ya, tulisan Melayu itu hampir mirip dengan tulisan Jawa. Berarti memang Jawa, Melayu itu duluan, baru setelah itu Jawa. Mungkin seperti itu ya guys ya. Dah ada undang-undang bertulisnya sendiri. Bangsa itu jauh maju daripada apa yang kita tahu. Alright, udah selesai videonya. Dan ya, itulah tadi ya guys ya, kita boleh dengar daripada Ustadz Badli Shah Alauddin dan juga Ustadz Muhammad Al-Amin bagaimana kejayaan ataupun kehebatan bangsa Melayu itu memang sudah terbukti adanya gitu loh guys ya. Dan kalau kita tengok bangsa Melayu tuh kan, kita boleh dengar ya kan, pasti udah pernah dengar ya kan, pemalas lah ya kan, istilahnya itu kayak ya leha-leha saja, nggak mau kerja, pengennya ya santai-santai aja gitu ya guys ya, dan tak berjaya gitu. Dan itu memang ditulis oleh orientalis supaya kita tuh percaya itu gitu loh guys ya. Dan aduh gila sih kalau seperti ini. Maksudnya kalau kita tidak mempelajari sejarah itu, maka hancurlah kita, seperti itu ya guys ya. Makanya sejarah itu penting untuk kita ketahui. Dan alhamdulillah banyak juga di Indonesia maupun di Malaysia, negara-negara lain juga yang ahli sejarah, yang mereka juga ingin tahu kebenarannya, seperti itu ya guys ya. Kenapa tak minta balik buku tu ya? Memang mudah ke? Dah ada kat museum. Kalau ada filem-filem tu, nak curi kat museum susah sangat. Apa lagi nak minta macam tu kan? Kena lelang lah, kena inilah, kena itulah, bayar mahal lah. Allahu Akbar. Persoalan aku selama ini akhirnya terjawab. Sebab tu aku rasa pelik dengan sejarah ni. Macam bermula di tengah-tengah, macam ada trigger yang awal-awal. Memang macam tu lah. Dekat Indonesia pun macam tu, mungkin macam tu ya guys ya. Sejarah-sejarah sebenarnya itu mungkin sudah dirubah oleh mereka-mereka laknatullah alaihi ini. Bangsa kita kena bangkit je. Bukan sekedar sejak saja kan, saja-saja kan, tapi untuk pembentukan semula jati diri kita yang selama ini kita abaikan. Kita ni hebat tuan-tuan.
Macam tu lah guys ya. Banyak orang yang menyadari akhirnya ketika istilahnya Ustaz Muhammad Al-Amin, Ustaz Badili Shah Alauddin dan ustaz-ustaz yang lain yang pakar sejarah ini mengungkapkan ya jati diri bangsa Melayu, kehebatan bangsa Melayu yang ramai orang tak tahu. Ketika tahu akan hal ini maka mereka sadar, oh ternyata seperti ini ya kan, nenek moyang kita, orang-orang kita dahulu seperti itu ya guys ya. Nah mungkin itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.